Alors, كما تفهمنا أول حاجة باش نعملوها هي سي لا ميز ان بلاس دان سيرفور اون لوكال. الحكاية هذي باش نعملوها اترافيغ لو لوجيسيال وورم سيرفر. دونك نمشي للسيت دو وورم سيرفر tout en bas باش نلقى télécharger la version اللي حاشي بها سوا 64 ولا 32. دونك هوني après avoir cliqué على البوطون هذاك نمشي نعمل passer au téléchargement directement. أنا j'ai déjà téléchargé le fichier. Donc نعمل double clic على l'exécutable. نختار langue d'installation. J'accepte, suivant, installer. Une fois l'installation est faite, je vais عليكم deux pop-up. Pop-up الأولى باش تختاروا le navigateur par défaut. Pop-up ثاني باش يقولكم تختاروا l'éditeur de texte, les deux codes par défaut. Une fois l'installation est faite, et bien évidemment باش نعمل annuler خاطر j'ai déjà l'installé sur mon ordinateur. Une fois l'installation est faite, fort probable الجماعة باش يخدموا بومب باش تخرج لكم اون ايرور باش يقول لك MSVR بعد ريفيرونس بوان DLL اي مانكون. كيفاش نصلحوا الحكايه هذه؟ نمشيو تيليشارجيو مايكروسوفت ديستريبيابل سي بلس بلس. بعد حسب الريفيرونس تاع DLL اللي خرجت لكم تعرفوا شنو هو الريديستريبيابل il faut installer. تعرفوا إذا كان البروبليم تاعي ريزولو الوامب باش ليكون نتاعو في البار دي تاج هوني باش تكون في كولور فيرت وباش يكون عندنا فينالمون بعد ما نكمل انستالاسيون نجم جاكسيد اترافير مون نافيغاتور. إذا كان نكتب لوكال هوست ولا 127.0.0.1 باش يكون عندي اون سورت دو داشبورد فيه تو مي بروجي هوني. بالنسبة للجماعة اللي عندهم اكزامبل une installation très simple, suivant, installer. Et finalement, بعد ما نكمل l'installation باش يجيكم حاجة كيما هكا. Donc, هوني عندكم les services اللي déjà installés à travers l'exemple. Donc, ديو Apache MySQL تعملوا start تنجموا تبداو تخدموا. Et bien évidemment باش تكون عندكم une page في local host bien accessible, mais ما فماش un dashboard de ce genre. Donc, هوني نمشي أول حاجة باش نعملها هي نمشي للسي دو بوان وامب اي 3W. هوني نمشي نعمل كرياسيون دان نوفو دوسي باش يكون فيه باغ اكزومبل TD1. في وسط TD1 باش نعمل كرياسيون تاع لي دوسي نتاعنا كيما مسنسين. دونك دوسي الاول HTML CSS جافا سكريبت image et le dossier PHP. Donc, si j'actualise, bien évidemment, il y a déjà mes propres projets. Ok, je tout en bas, je n'ai un dossier TD1. Donc, dossier est accessible directement à partir de l'URL localhost/TD1. Par exemple, vous tapez directement sur l'URL localhost/TD1. Ok, vous avez cliqué sur le projet, vous avez une erreur. Vous avez le dossier 3W, le fichier index.php, ouvrir, ensuite là où on a une ligne sapless underscore localhost. Donc par défaut on a une ligne qui est donc c'est la ligne par défaut. Tout simplement on va commenter تحط في بلاصتها سابليس localhost égale false وهكا حكاية صح. نمشيو توا في وسط الدوسي نتاعنا PHP. جو كري ان فيشي باش نسميه PHP info .php. كيما فهمنا ديما لي فيشي PHP لازم تكون عندهم ليكستنسيون .php. دونك في وسطو كيما عندنا هوني في لي لانسي on va écrire ce code. Donc, la balise PHP, on va la fonction PHP info. PHP info. نرجع هوني ندخل في وسط الدوسي PHP نحل الفيشي نتاعي. دونك نلقى عندي هوني une présentation de la technologie PHP les specs نتاعها. دونك هوني نلقى روحي قاعد نخدم بالفيرسيون 7.2.18 de PHP.